Nos no ta komprondé e argumentonan pasobra e no ta wòrdu supstansiá atrobe ku echonan òf ku insidentenan. Anos a refut'é i kondená e ekspreshonnan aki di banda di parlamento i mi ta kontentu tambe, nos a tuma nota di na diferente okashon kaba ku minister di Hustisia tambe a bisa ku e no ta di akuerdo ku e ponensia aki. P'e motibu ei tambe siman pasá òf ta 2 siman pasá awor ku nos a reuní den e komishon fiho di hustisia, kaminda minister di Hustisia a bin duna un splikashon amplio tambe kon e ta wak esaki, kaminda el a splika tambe ku esaki nunka ta un punto di preokupashon den e reunionnan ku e ta hiba ku e demas ministernan di hustisia. P'esei el a keda asombrá tambe di e ekspreshonnan aki di señor Van Dam. I mi mester bisa ku ora señor Van Dam a bai duna un di dos entrevista kaminda el a bai purba di splika e motibu di kon e ta haña esaki, mi ta kere ku el a juist hasié pió pa su mes, pasobra bo por wak klaramente e ora ku e no tin niun argumento legítimo pa por bin ku un ponensia asina serio. Mi mester bisa ku mi ta kontentu ku den e komishon fiho di hustisia tur frakshon ku tabata presente, inklusive esun di AVP, a bisa ku nan no ta kompartí e pensamentu di señor Van Dam. Dus nan ta bisa ku nos tin un aparato hudisial ku por traha independiente i ku ta hasi nan trabou manera debe ser, i p'e motibu ei tambe e komishon fiho di hustisia a tuma su punto di salida, ku awor ankrá den un karta tambe ku nan no ta di akuerdo pa e tópiko aki bin riba agenda mes di e reunionnan interparlamentario ku nos ta bai hiba na yanüari benidero. I e desishon aki ta bai wòrdu ankrá e siman aki ainda den un desishon ku ta bai wòrdu tumá dor e komishon sentral di parlamento. Anto asina pa manda e señal tambe pa Hulanda ku pais Aruba, un pais outónomo den Reino, no ta aseptá e ponensianan aki no argumentá dor di e representantenan hulandes. I p'e motibu ei tambe pais Aruba su parlamento no ta di akuerdo ku e tópiko aki bin riba agenda mes ora nos bai trata e reunionnan interparlamentario. Ku di e banda aki nos kier a manda e señal ei tambe pa pueblo sa ku parlamento di Aruba den su totalidat no ta di akuerdo ku e ponensianan di e representantenan hulandes pa loke ta trata e aparato hudisial i kon hustisia ta funshoná na pais Aruba.